Hello, somajje somari lok, aja gorong bekkun gom ago. Heye degor, mui ikko madot agong. Te ei mattot beder seder ei sakkani hingse sak ai, helensa sak honne Banglaide. Te Changmandi olode hekkorok sak hoi ami. Te ini buyo pare pare, buyo madot beder seder thai ini. Meyoni pare pare, senge pare pare beder seder pai. Te mone hole ami nitto hei pari ei sakkani de, hana dorkar age hitte bili. Te ei sakkani hele male roktot hemoglobinor matra bare de. Te iggo manuj judi jorottun udi udi, hoyek din jorot thei, tai jorottun udile rusi no tai. Te ei sakkani hele, ei sago jul hele rusi bare, mot rusi eje. Te aro olode hachchoni sabani, gamuji pora, allergy thele male ei sakkani hele bohut allergy-ttun ubosom pa jai. Te aro olode jokrit ba liver judi durbol thele mare ei sakkani judi nitto hei palle jodo bode upokar pa jai. Te aro olode ei hapani rogot ei sakkani jodo bode hamot lage, boiddogunor daru lage. Te bej guri olode sriti shokti bare. Gurogunore judi ami nitto ei sakkani habe pari di oi, sale gurogunor sriti shokti bare. Iyen mo hoda noi, boiyo hoda. Te olode bej guri ma bonunottun pidile milegunor indi bej bej guri hana dorkar. Tararo hiyette gom obo, te bobissot guroboyo mane tar sriti dor guri ei pare. Te belok mui ar bej kisu no holung. Indi iyen ekkan hoda hoi hoi, iyen mui thum guri dongotte ai mo video bo. Gom lagile like, share, comment guribade. Bekkune gom thakko.